Cette fois, la contemplation de l'horloge ne lui avait procuré aucune extase. Tout avait été gâché par une Andoras, une milicienne. Elle avait escaladé l'édifice et déployé une immense bannière à l'effigie de l'héroïne suprême. Désormais le bout de tissu voilait le cadran. La prouesse avait éclipsé la magie. Oui, se dit Marxias, elle s'y entendait à détruire toute espérance, à briser le plus petit rêve. Aussitôt, la foule des masculins s'était dispersée sans un mot, tête basse. Il entra dans un vôme, c'était un petit chapiteau sale, fréquenté par la caste des Chipiayas. On y buvait de l'eau âcre, non filtrée, et on y fumait de la chuneau. Marxias espérait que les vapeurs toxiques chasseraient sa mélancolie. On entendait le brouhaha des conversations mais pas de musique. Les masculins n'avaient plus le droit de chanter depuis des siècles. Mais parfois, montait un grognement général, vaguement rythmé. Ils aimaient entendre des sons gutturaux, prohibés par les Upadona. Marxias ne voyait autour de lui que des visages laids, des têtes grimaçantes. Au milieu de cette foule grise, un groupe resplendissait cependant. Ces masculins appartenaient à la caste des Uomo di Piacere. Leurs chevelures, leurs robes, leurs bijoux, leurs visages fardés, tous les apparentés aux Upadona, dont ils partageaient les lits. Leur regard hautain indiquait assez combien ils méprisaient les autres masculins. Pour Marxias, ce n'étaient que des canichos, des adoptés. Soudain, il entendit des cris aéris. Au fond du vôme, deux canichos exhibaient un bling sous le nez d'un gros Chipiaya. Un objet précieux de l'ancien monde qu'ils avaient dû sûrement voler à une Upadona. Le Chipiaya faisait nom de la tête, tout en leur adressant des sourires mielleux. L'un des canichos s'avança alors vers lui en faisant un geste menaçant. Le gros masculin le repoussa. Embarrassé par sa robe, le canichot perdit l'équilibre et tomba en arrière. La scène déplut à Marxias. Quand il quitta le vôme, la pluie s'était mise à tomber. Surpris, il regarda ses mains, les gouttes d'eau étaient colorées. Il leva les yeux, un arc-en-ciel semblait tomber sur la ville. Il sourit, d'un sourire béat. Dans sa bouche, l'eau avait son goût de rouille habituel. Soudain, une musique s'éleva. On aurait dit que la pluie chantait. Il s'arrêta au milieu de la rue, tout semblait en harmonie. Tout était faux, c'était seulement l'effet de la faim et de la chouneau. Pourtant, des yeux de Marxias coulaient de vraies larmes d'or.